Hola chicas, me encanta saludarlas de nuevo con otra edición de nuestra cajita Scrap Love. Para mí una de las ediciones más especiales del año porque trae una colección que sé que todas esperamos con muchas ansias y es nuestra colección de Navidad. Yo estoy enamorada y espero que ustedes también la disfruten tanto como nosotros. Vamos a empezar por acá, por los troquelados. Los voy a destapar y los voy a dejar a un ladito y ahorita los vamos a ver todos. Bueno, les voy a contar un poquito de la inspiración. La inspiración es una historia de Navidad muy linda, que es la del cascanueces. Está inspirada un poquito en la tradicional, un poquito en la versión que hizo, que no es animada, que hizo Disney. ¿Listo? Entonces van a encontrar personajes que sé que se van a poder identificar súper bien con ellos. Voy a empezar por este lado con un nuevo producto. Les envié una edición especial porque trae solo 4 personajes, son chipboards. Entonces, la edición que ya va a salir a la venta tiene muchos más personajes que les vamos a ir mostrando cuando hagamos el lanzamiento oficial de la colección. ¿Listo? Quedamos muy contentos con este nuevo producto porque miren, es súper gruesito, es muy resistente y nos va a servir mucho para decoraciones donde necesitemos que nuestros troqueladitos queden más fuertecitos. Entonces los chipboards son perfectos, además de que vienen las figuras en unos tamaños más grandes. Entonces, los voy a dejar por acá, ahorita comparamos con los troquelados. Tenemos en esta edición el sistema de argollas con el que vamos a hacer el proyecto que sé que les va a encantar. Este es nuestro proyecto. Es un diario de Navidad que además de trabajarlo en esta edición vamos a tener varios videos donde vamos a hacer muchas páginas y estructuras súper lindas para él. Les dimos un pedacito de adhesivo de diseño para que hagamos el lomo y quede súper protegido y el cartoncito es de 1.5. Tenemos nuestras tarjetas que son muy lindas, nos sirven con todos los numeritos, los hice hasta el 31 por si quieren documentar todo el mes de diciembre y les hice muchas figuritas con las ilustraciones. Así son nuestras páginas. Esta colección creo que tuvimos como protagonistas el árbol de Navidad. Tenemos cartulinas básicas con dorado, rojo, que son los colores principales. Tenemos este año una Navidad muy clásica, pero también tenemos tonos que a todas nos encantan, como el rosadito, el azul clarito. Y creo que hace que la Navidad se pinte de unos colores muy especiales. Tenemos por acá el botoncito que les hicimos de regalo, aunque realmente cuando salgan a la venta son 4 diseños súper lindos. Tenemos acá un poquito como de nieve, nuestra mezcla de shaker. Aquí tenemos hojitas, botoncitos, pepitas, pompones, todo decorativo. Esto me encanta porque simula súper bien las hojitas que tenemos en este papel. Tenemos aquí cascabeles, son diferentes cascabeles. Y para las chicas que no tengan la Crop-A-Dile, para instalar este sistema de argollas, entonces les incluí 2 brads para que con un punzoncito podamos colocar. Esta también es una edición especial, solo para las chicas de la cajita, que tienen la mitad en frases, la mitad en stickers de diseño, pero esta no se va a encontrar a la venta. Tenemos nuestros papeles que ya vamos a destapar y tenemos también acá cartulinas básicas y cartoncito blanco para que hagamos más paginitas para nuestro diario. ¿Listo? Entonces les voy a mostrar primero los troquelados y ahorita ya vemos los papeles. Entonces tenemos el cascanueces, que realmente me encantó cómo quedó la ilustración. Tenemos al personaje inspirado en Clara con el cascanueces
Y acá pues ya vamos a encontrar algunas cositas referentes a la historia de Navidad con la que estamos trabajando para esta colección. Y ya cositas más clásicas, casitas para que podamos hacer páginas súper lindas, medias, la bailarina, el cisne, ya les voy a mostrar, miren qué lindo. Acá, este soldadito de plomo también me encantó. Tenemos una chimenea con las medias. Igual podemos hacer versiones así con las mediecitas en 3D. Seguimos por acá. Este reloj me parece tan lindo. Creo que podemos hacer estructuras realmente súper lindas con todo lo que trae. Entonces aquí tenemos este trencito. También me parece lindo como para hacer un calendario de Adviento. Los ratoncitos parecieron súper tiernos. Tenemos aquí trompeticas, más regalos, otro arbolito de Navidad, porque sé que es una parte súper fundamental en la Navidad de todos. Tenemos bolitas, tenemos otra clara. Listo, ahora les voy a mostrar los papeles. Entonces esta es la portada. Aquí de primero van a ver uno de nuestros papeles favoritos. La gama de colores nos encantó, espero que también les guste mucho y vamos a verlos uno por uno. Entonces, miren este papel, es que es espectacular. Entonces, tiene toda la magia de un árbol de Navidad. Tenemos este que es un básico de estrellitas, como en doradito. Estos copos rosados, que yo no sé a ustedes, pero a mí me encantaron y se van a dar cuenta cuando hagamos el proyecto. Parecieron hermosos. Esta hoja me pareció divina, por eso se las incluí en el proyecto como adhesivo, porque además creo que une todas las hojas y todos los colores que manejamos en esta colección. Tenemos también rojo. Miren estos copitos con estas lineecitas que le dan un estilo tan lindo y un acabado que sé que les va a gustar mucho. Tenemos más estrellitas, estas son más grandecitas que las doradas, vienen en 2 tonos de rosadito. Este papel también es uno de esos papeles que une todo. Tenemos los copitos, estrellitas, para mí todos estos brillitos simbolizan la magia de la Navidad, que sé que es una época que a muchos nos encanta. Tenemos más cuadritos como en un color esmeralda. Miren esta hoja de cosas, que yo me imagino portadas de álbumes completas con esta hoja o un layout precioso donde scrapeemos nuestros recuerdos más lindos de la Navidad. Este tiene lineecitas en cafecito para complementar. Y miren esta última hoja, que es hermosa. Tiene todos los personajes, regalitos, las bolitas, todos los muñequitos. Espero, chicas, que les guste tanto como a mí esta colección. Les voy a mostrar las tarjetas destapaditas para que vean. Las hice pensando en que complementemos el diario de Navidad, pero también que puedan hacer un calendario de Adviento súper lindo, porque tienen muchas opciones de muñequitos. Miren acá, tenemos todos los numeritos. Esta ilustración me encanta, de verdad que se siente tanto como el calor de hogar, me parece preciosa. Y tenemos acá más muñequitos, todos con un solo fondo para que lo puedan mezclar súper bien. Y por último este. Aquí tenemos los personajes principales. Listo, chicas, espero que lo puedan disfrutar, que la cajita les guste. Hicimos varias de más. Si necesitan nos escriben a nuestras redes sociales o al WhatsApp y nos ponemos en contacto con ustedes. Entonces, nos vemos en la próxima. Chao.